Ndikulandeni kwina kulikonse kumene mukuonera program ya Haso Yanga mtsiku la lero. Ndi timafotokoza kuti Haso Yanga timabwera ndi anthu osiyanasiyana kufuna osati tizingomva za m'maluwa koma tizimva zenizeni zokhudzana ndi mahaso zosiyanasiyana amene amakhala kuchita. Ine ndisungana ndi Siliya, mukaona mchithunzimo mukuona ndithu anyamata awiri adzitho. Ifenso ndi munthu adzitho. Koma lero ndikucheza ndi Mr. Sambani amene ndi professional bodyguard. Timangokamba ma bodyguard koma kuti ntchito yeniyeni imakhala yotani. Ndofuna timve zambiri zokhudzana ndi ntchito ya bodyguard. Khalani pomwepo. Ndikulandireni Mr. Sambani. Zikomo kwambiri Mr. Siliya. Kodi padza dzina lonse ndi ndani makamaka? Ine zina langa ndine Lyford Sambani. Lyford Sambani. Inde. Kumudzi nkuti? Ine munthu ine ndi ku Phalombe. Kwa tiye nkhumba pajense uja anali mulanje ndi anamugawa nonso pano ine ndili mbali ya ku Phalombe iso pano. Ya mukuveka ndithu moseka pamoto. Tikambeza ntchito ya bodyguard. Kodi bodyguard ndi ntchito yotani kwenikweni? Akatitu bodyguard ndi ntchito imene umamuteteza munthu amene mwina mwake sangakwanise kuziteteza yekha. Amene yoyo amafuna munthu ona kuti azimuteteza. Paliponse pamene akuyenda ndiye kuti umayenera kuti munthu uja uzimutetezera. Chifukwa pamalo pamene iye uja ali nkutheka kunena kuti pali adani simungaziwe. Nkutheka kuti iye uja mwina mwake walandirapo mameseji ena opsezedwa. Asangayende yekha akufuna munthu ona kuti amutetezere. Ndiye ntchito imene timayitcha kuti bodyguard. Mawena ndi ntchito imene mumagwira pamene mukudziwa kuti pali kachiopsezo kapena pakhoza kukhala kachiopsezo. Munayamba chaka chiti kugwira ntchito imene? Ine ntchito imeneyi ndinayamba kunena kuti ngati bodyguard ndinayamba I think imene inali 2016. 2016. Ndi pamene nomatsimikizika kuti ntchito yanga bodyguard. Iyi ndiye ntchito yanga. Ndayimwera makona onse unakuda think ni mbali yanga ndiyo ndizipanga. Zaka tuzodutsa 5 zimenezi. Chidachitika ndi chani kwenikweni kuti muyambe no ntchito imene? Ntchito imeneyi ineyo ndapanga za security kwambiri. Ndapanga za security kwambiri. Tili ngati ma security momuja timapeza kuti ukwanisa kumaphunzitsa anthu ena. Nde umathanso kumamwera makona yaona kuti koma tu ndikhoza kumuteteza munthu munjira yotere. Ndikumaphunzitsa anthu aja bodyguarding iyo kuna kuti principle kapena kuti bwana amene tikuena kuti timuteteze tikuena kuti tizimpasa ma service awa tizitere kuti munthu uja akhutisidwe nafe kuna kuti iwe ndi bodyguard. Zimenezi kukula kwanu ndi zimene munkasilira kumaona kuti mutachita kapena zinabwera mwina mutatha kuona china chake chinachitika ndi chani kuti mulowe njira imene? Ine njira imene ine kukula kwanga konse ndili pa sukulu ndinkalota ndithu nditakhala msilikali. Ine chikhumbo changa chinkabwera kuti ndikhale msilikali. Kaya wa polisi kaya ndi wa ame koma maloto amenewo anafera ndithu sizinatheke. Koma ndinakakamira abe kuna kuti ine ndipanga za security basi. Maria walepero polisi walepero sirikali ndipite kusika ndikakamira iyi ya security. Ndalowa ma classes ochuluka okhuzana ndi za security. Ndapangidwapo hire ndi makampani akulu kukapangira refresher anyamatawo kukaphunzitsira anyamatawo mwezi wa mtunthu ndi kuwaphunzitsa anthu. Kuti munthu khale professional security person ngati mmene muli lino umafunika so nkalasi? Zimene zija zimafunika so nklasi. Zimene zija zimafunika so nklasi. Nde pali zina zona kuti sizofunika nklasi ngati mmene zilili panopo. Chifukwa panopo achinyamata ambiri taona kuna kuti
akungokhala makomomo ali ndi thupi labwino amene ali timangowapasa malangizo. Iwe thupi lakoli ndilofunika kuti uonjezere maseti awa ma exercise awa kuti uoneke motere tizitha kumakutenga maganyu. Pali maganyu ngati akumpira, maganyu ngati akukwati, maganyu ngati akumashow amene timatenga anthu amene ali ndi nyama zabwino. Ngakhale sukulu inavuta kupeza kuti sukulu yopayo khasilemeresa munthu nde timatha kuwapolisha anyamata ngati amene ajawo ndi kumapasa ntchito. Koma mwakamba za sukulu ku sukulu ko mukamati muphunzira za chitetezo mmakhala muphunzira chani kwenikweni popereka chitetezo mwina ngati bodyguard? Kwambiri sukulu imene ndikuiziwa ine imene ndifuna kuifotokoza panopo siyokhuzana ndi bodyguard. Siyokhuzana ndi bodyguard, ndikhoza kufotokoza sukulu mwina mwake ya security ya pamalo. Security ya pamalo ndimene timayilowera mklasi. Chifukwa ukhoza kukhala pa gate kapena pa reception pamene pamafunika zolembalemba. Nchifukwa pakufunika sukulu. Siwonse alendo amene akhoza kubwera kukupeza pamene pajapo oneka okuda koma ndi Amalawi kuti yankhula nawo chichewa. Pamene pajapo kungowalandira kokha kuja ukuyenera kuti uwalandire ndi muchizungu. Ndi pamene pakufunika sukulu pamene. Okay. Ndeno ukatino ukakhale bodyguard. Umafunika sopita sukulu kapena ukhozongozitolera thupi basi? Bodyguard pamafunika zinthu zitatu. Ngati sizopitiriraso apo. Koma zitatu izi zizofunika kwambiri. Sukulu ndiyofunika. Physical exercise ndiyofunika kuti ukhale wa strong. Ndi ma skills. Ma skills. Ma techniques. Ma skills ndi ma skills anje amene ine ngati mtolankhani ndi kuti amandiphunzitsa ma skills ofunsira mafunso, ma skills ompangitsa munthu kuti amasuke, ma skills amene amafunika ku ntchito ya bodyguard ndi ma skills anje amene. Ma skills amene watu ndomuzindikira munthu amene akuoneka modabwisa. Ukasiriona kuti umuzindikire munthu ona kuti uyoyo panopo wabwerera zina. Umuzindikire mwansanga. Umuzindikire mwansanga. Ukamuzindikira mwansanga ngati nkotheka kuna kuti ukhoza kumpitira munthu uja ukagwirisana ntchito ma technique. Ma technique. Ma technique. Inu pali ukadaulo onena kuti wina wake akuoneka ngati kuti pena pake pafufuma. Munthu samaoneka choncho ya. Koma nchuno munyamukoneka kuti bwafufuma waika muchina chake. Munthu ngati amene uja mukamuwerenga mwanjira ngati imene yoyo umpitire nonso pano mwanjira ina yake kuna kuti ndikagwisa ntchito technique yanje yona kuti ndikhoza kachigwira chinthu chimenechi chacho. Zimatheka zimene zimatheka ndithu bwinobwino. Zimatheka ndithu bwinobwino. Ndekuti pa matekiniki ndi maskill ano muli ndi ukadaulo ofika pamalo nkudziwa zoti uyo sali bwino uyo sali bwino uyo sali bwino. Zimenezozo timapanga. Chifukwa ukafika pamalo pamene uli pamalo kuti ukugwira ntchito usakomedwe ndi kumuyang'anisisa bwana ujayi. Usakomedwe kumuyang'anisisa bwana uja. Uziyang'anisisa anthu amene azungulira aja. Uziyang'anisisa anthu amene azungulira aja. So aliyese iweyo uzikhala maso uku ndi uku basi. Iwe uzikhala maso uku ndi uku uziyang'ana. Chimene chifake chimene mavalia ma glass. Fama bodyguard ambiri amavala ma glass black aja machines. Chimene timavalira ma glass aja. Kuti muzaone ma glass amakhala osekera mpaka na umu. Ma glass amene aya ntchito yake. Bodyguard samagwira ntchito ali maso chonje asanavale ma glass. Bodyguard samafunika kuti panga chonje. Mango cheuka. Avale ma glass tinted yosekera monse umu. Akamayang'ana azipanga chonje. Uzingotembenuza maso okhawa ali mu tinted muja. Koma anthu okuonawo asamaone kuti kuyendesa maso aja. Ndiye ntchito ya ma glass amene aja wa bodyguard uja. Tiyerekeze
ine ndimati ndikadzuka kupita ku ntchito ndikuti ndimafunika ndikonzeke kuona zolemba zanga kalekoda kanga kakamera kanga. Professional bodyguard ngati inuyo mukati mukupita ku ntchito mumakonzeka motani? Ifeyo potengera malamulo a dziko lino la Malawi, ife amene timagwira ntchito za security koma za private, sitimaloledwa kugwiritsa ntchito zitsulo, kapena mfuti. Ayi, alipo ma bodyguard aboma amene ali ndi udindo oti akhoza kugwiritsa ntchito mfuti. Ali ndi mphamvu yoti akhoza kugwiritsa ntchito chida china chilichonse ngati zindodo za polisi zimakhaza chitsulo zija, akhoza kugwiritsa ntchito zimene zijazo. Koma ife timatha kulolezedwa kugwiritsa ntchito pepper spray, tikhoza kumugwiritsa ntchito. Timatha kulolezedwa kugwiritsa ntchito chipangizo chonga ndodo koma ikhale ya plastic kapena ya thabwa. Zimenezo ndi zimene umatha kugwiritsa iwe ntchito. Ukamanyamuka ngati ntchito ndiona kuti akuwuzani kuti valani suit, uvala suit, pepper spray wako mchiuno munde kuti ali nkapocha kake, basi apopo ndiye kuti iwe wazikonzekeresa. Pamene lori ine ndifunso ndithu chabwino. Inuyo mumagwira ntchito ndi anthu oti ali pa chiopsezo. Chiopsezo chake cha moyo. Anthu amene mwina akumfuna munthuyo client wanuyo ndoti afuna anchotse moyo ali ndi chikwanje. Inuyo muli ndi pepper spray kapena pipe ya tap. Zimenezo pamenepo zimakhala bwanji? Zimenezo zonzotheka. Zimenezo zonzotheka ndithu. Nchifukwa chake mabwana ambiri mabodyguard amene amatenga ndi ifeyo ona kuti tilibe mfuti. Chifukwa chonena kuti tili ndi ukaswiri, tili ndi ukadaulo onena kuti olo munthu atatenga chikwanje timatha kulanda chikwanje chimene chicha. Chikwanje chimene chichacho timatha kulanda. And mukazamuona munthu wanyamula chikwanje muzaziwa kuti iye mphamvu zake zonse zili ku chikwanje. Ndiye timamphunzitsa munthu watenga chikwanje kuti chikwanje chija akuteme nacho kapena kuti asakuteme nacho ukuyenera kupanga bwanji. Mumadziwa ndithu kuti apa chikwanje nditemedwa apa silingatemedwa mwanjira iliyonse. Chikwanje sangakuteme nacho pa short distance. Chikwanje amakutema nacho pa long distance. Kutamula mkono uchonchi kumpasa mpata uyu ndiye kuti akutema. Ndiye kuti mmamuyandikira. Amene uja timamuyandikira ngati momujowera. Ukhoza kumujowera ndithu yadi yotalikirapo ta wamuyandikira. Nanga wamfuti. Wamfuti tu timamuwerenga. Sitimamuyang'ana munthu kumaso yaye. Muzimuyang'ana manja ake wakuti afuna atani. Ndikuyandika machoka vanhu nanenso ndikakhala professional bodyguard fani kuphunzira maskill. Nde wamfutiyo mmamuona manja osati kumaso yaye. Wamfuti sitimamuyang'ana kumaso. Wina aliyense sitimamuyang'ana kumaso. Timamuyang'ana mashoda kuti akugwedeza motani mpaka nakusika kumikono kuona kuti afuna atani. Pamene akutere kuti mpaka nakafika posolola maka kuti mamufikira mamuloka. Ndikuwuzani ndithu zimenezi pang'ono ndi pang'ono mabwana anayamba kumati khulupirira kuna kuti mabodyguard koma awa. Mabodyguard koma awa. Inu mwatenga mfuti. Simungamalipane ndi anthu okona kuti mwatenga chifuti kanti chachikulu kanti chaching'ono. Imafika situation ina akaona kuti pakazogwirana. Pakazogwirana ndithu simungamagwirane munthu ndi mfuti. Ndipo pamene popo simungangofikira kumuombera munthu. Ndiye kuti bwana ujakhala safe inu mukhala ndi milandu.
Anyway, imafika ndi situation yona kuti apapa munthu ndimuonese ukaswiri wanga sopano. Simakhaso nthawi imene kuti kumachedwa kumagwirana kumakwenyana ayi. Mapanga apply technique yonera kuti munthu uyu ndikangotere sitilimbana asutathana. Okay. Uyu sitilimbana atathana. Iwe mukhoza kukhalapo anthu awiri kapena atatu pamene awiri kapena mmodzi ukwachedwesa anthuwa mmodzi amakhala kumuthawisa bwana uja ukamukweza mgalimoto. Ndekuti mukamagwira ntchito ngati ma bodyguard matokhapo angapo ndithu? Timatokhapo angapo ngati ndikumbukira chaka chatha kubwera kwa Burning Spear. Mmodzi mwa bodyguard amene tinkaenda naye Burning Spear uja ndinali ineyo koma ina yoseja inali ya State House. Wawamba nalipo ndekha. Amene munena ndi Burning Spear atabwera? Ndi Burning Spear ukamutenga ku airport ndikumakamugadira kumene amagona kuja. Paliponse pamene akuyenda nalipo anthu 5. Wa private knock? Ndekha. 4 ose wa boma? Okay. Wow. Pali anthu amakhala kukamba kuti ma bodyguard amatha kudziwa zoti munthu uyu ndikangondina apo akomoka. Ndikantere apo asiya kupuma. Ndikatere agwa. Ndizoona zimene zija? Zimene zijazo ndizoona. Ndipo zimene zijazo timachita kuphunzira. Ukaphunzira umathaso kuwaphunzitsaso anthu ena amene ukudziwa kuti awawa andithandiza ntchito nchifukwa tikunena kuti zinthu zitimachitaso kulowera mklasi. Munthu ndithu amakhala ndi ma red zone ona kuti tikamudina apa mwina azingosanza munthu uyu. Tikamudina apa ndikhala kuti mwina wake ndadula nsempha wa khutu kapena nsempha umene unapanga konekiti khutu ndi disoli ndibakhala kuti ndaudula umene munthu ameneyo basi ndathana naye. Timadziwa kuti ndikangomenya apapa pang'ono munthu uyu azingolira. Azingotuluka misozi yekha basi umangolira munthu uyu. Tikuyenera kuyeza ndi Mr. Sambani amene ndi professional bodyguard. Mr. Sambani, ntchito yanu imakhuzana ndi zinthu zoopsa. Chabwino. Inoyo mumamva bwanji kuti mukugwira ntchito ndi anthu amene mwina ali munyengo zina zake zoti akuzochitidwa chipongwe. Ndi mwanjira iliyonse iniyo ndi amene mukuletsa chipongwecho mantha sakhalapo? Tikasogoza mantha sitibweresa chakudya pa tebulo. Ntchito ija imafunika kulimba mtima. Ntchito ija imafuna kulimba mtima and bwana uja kuti akukhulupirire akupase nisoni ntchito zina maana kuti muonese ndithu chidwi china chake pa ntchito yakuti mpaka naye ujayo akukhulupirire ndikuna kuti iweyo ndi munthu olimba mtima. Ino ndakumulanjirira. Kumanje inu mukutsanzika agogo kuti ndupita kusana kuzenzota mwana wanga Sambani tatenga ukasambe aka kapena tabwera kuno. Kamera pa TV serial ngula zimene. Ayasinga. Tikola kuyankhula komano agogo amene ine ndilibe. Agogo ngati amene ine ndilibe. Koma mumaziwa be ntchito ya ndiyo opsha. Nchifukwa yake mapuleya jamana kuti ukauphonya mpira player usamphonye so ya. It says that they get mpira kapena utenge player. Mpira wakudusa uyu mukole agwewe. Okay. Amulephera bwana chifukwa kuti walepheresa ndiwe. Mwina china yake chikhoza kuchitika ndithu iwe uli paize mwina wako tembenuka kulimbana ndi bwana ukumpaka kava bwana uya kuti mpaka nalowe ngalimoto mwake. Kupeza kuti mwina wake ena achangu pamene pajapo atulusa chikwanje chawo. Abwera kwa iwe. Iwe sukuzwa china chilichonse. Ndiye ndiwo zimene takazigula konsika. Maka ndiwo zabwino bwino. Kwa kuti zikomere mafuna anyezi chanjano kazi.
matekinika eh. umafulika soka onga karaja umanyamula jimu uli ndi body oneka bwino masozi abwino uli ndi matekiniki yako abwino koma anyezi mundiwo ndofunika umafulika nditu naweso ukhale kuti ukudziwa kuti napondapo ifa kunjaku nkopya ineyo chimene chimandimvesa chisoni kwambiri kuti wakuti watemedwa wakuti basi wangomberedwa ineyo ndikanakhala msilikali nachalia zambiri kwa basi kuti sindikakhala msilikali wamba okay ndikanakhala msilikali ona kuti ndikanakhala pa mapu kuti koma ku Malawi uli msilikali wina wake ayi koma ameneyo ndi msilikali koma nthawi imeneyo inadusa sizinatheke komano munthu kamagwira ntchito zoopsa ngati zimenezi mafuna be kuzikonzekeresa mapuleya chamatha kusewera mpira wawo wabwinobwino komanso nawuso ali njira zawo zimene amatani amapanga inuyo munagwirako ntchito mwina ndi malo kuona zoti apapa nde panachema mwina tsiku limene makhamo likumbukira koma kuntchito timakamba kuti koma kuntchito lero ndinacheza ndasambani koma inali interview yabwino inuyo so makhala ndi nthawi ngati imeneyo kuti koma tsiku lakuti kunalachitika mwina zinakhala chonchi nthawi imeneyo ilipo ntchito imene inazawawapo kunali ku golf club panali show ina yake koma tinavutana kwambiri ndi ana amasikini anatipasa bize kwambiri anatipasa bize kwambiri komano pamapeto pake tinathana nawo anaja anapeza kuti anangokungana ife tisakuziwa ndikuti pageti pa sitikulola wina aliyense kulowa mwachisawawa ife sitikuziwa china chilichonse tinangodabwa kuti anaja amba kuvunga mabotolo pa geti pacha ndikuti botolo tusilimaona kuti ndi bausa botolo libe na ayi koma kunali kuthawa pamene paja ndikuti tinasiya pali pululu pamene pacha anaya ndikuthama ngati kulowa mkati mucha feso meti mazabwerera kuti tizatseke pa geti pacha ndikuti anajambira alowa Nive imene inali nthawi yovuta kwambiri ndiye ndikulowa mkati muja ndikumachitano kumakasakasaka kumatulusa kumakasakasaka kumatulusa komabe anali atalowa nthawi imene inali nthawi yovuta kwambiri koma mwamwayi palibe amene anavulala palibe amene anavulala koma once mwachoka pa malo anogwira ntchito chifukwa pabwera chiopsezo china chake mmakhala ngati mwalephera ntchito Mr. Sambani ntchito yanuyi imatanthauza kuti ine ndikhale moyo iliyo munditeteze munyengo ya zoopsa zimenezi mumapangadi zimenezi ndi zimene timapanga and anyamata timalimbikisa kuna kuti pamene munthu wakutenga ndi kuti mukamuteteze ifere ni game simungathawe kumusiya bwana simungalole kuti bwana uja atemedwe kapena agendedwe inuyo muli pompo ayi bwana uja shudi yake ndi iweyo ukuena kuti iwe uziperekere ndithu ngati ndi mwala ukubwera kaya bwana ali pa stage iwe uli musi mwakemo mwala ukubwera cha mmwambamo perekera dzanja iwe ugende uperekere dzanja mwala uja ufikire kudzanja kandi botolo lifikire kumene kuku kuti bwana uja atetezeke kwavungidwa chikwanje iweyo ndithu ukuena kuziperekera ngati ungakwanise chikwanje chija kuti mwina mwake ukhoza kuika mkono kuna kuti mwina wake chikagwera kumbali uku ikira koma uonesese kuti mwina nkhope ngati ingafikiridwe ife ngofikiridwa mwangozi koma timateteza nkhope china chiliyonse chimene chikubwera ikira dzanja ntchito zina zanga zopweteketsa iliyo ntchito yanuyi ndendende yopweteketsa ndifuna ndidziwenso pena zimatheka kuti mabwana aja ili zinsisi inu makhala bwanji zimene zija zimathana nazo bwanji zinsisi za mabwana inu ngati munthu amene makhala naye closed mabwana aja maclients aja zinsisi za bwana iwe sizikukhuza iwe upitireko ntchito yako yokamuteteza bwanayo zikatheka atenge ndalama yakupase
uzipita. Amakhala chete bwana uja kumvesera amapeza kuti kuli sikumveka ruma ina iliyonse. Amaza kuti mwana uyu amandisungira chinsisi uyu. Ma clients oti ovuta amathaso kumana nawo. Ma clients oti ovuta. Iniyo mukumuza papa tipange chonchi ngati munthu achitete. Iye uja iya. Ine ndimateri kapena chonchi. Amakaniwo alipo. Okay. Amakaniwo alipo koma tinasankha kusamumvera client. Tinasankha kusamumvera bwana. Bwana mukamumvera akupwetekesani. Bwana mukamumvera kwambiri akulepheresani ntchito akunyikisani. Bwana utimatha kufika pena pake pona kuti pokha ngati kuti mwina mwake mukusemphana zochita ngati kumukalipira. Anivesa chifukwa iyeyo sanapange za security, unapanga za security ndi iweyo. Ndiye uchakwena kuti akumvere iweyo. Bwana kumene tikulowera kusiku libwino. Kapena miyala ikuvumba kumene bwana gona ndi pasi apa. Asapange manyazi kuti wava suti chanchani akwena agone ndithu. Muteteza. Ndiye bwana alipo amabwana amakani ndithu koma timalimbana nawo mpaka nafika poti watimvesesa. Ntchito yanuyi pamakhalaso anthu amene ajamati ma personal assistants. Simmakolana ndi anthu amene ajimwina mukamagwira ntchito kwa bwana. Ma personal assistant ajatu ndi anthu. Nchimodzi munthu wina aliyense. Pali ena mitima yabwino, ena mitima ya nsanje. Ena ajamaona ngati kuti mwina wake ufuna walande ntchito. Maniveseni. Ena ajamaona ngati una kuti ndrama imene walipiridwa iweyo washotesa iwo koma ina akapita kwa iwowo. Maniveseni. Amapezeka. Komano pamene tikugwira ntchito sitimawerengera za udani kuti sitikumvana kamene tikumvana. Timangogwira ntchito ngati ifeyo ana amozi abwana mmozi. Mwina pamene tikupita kumapeto kwa kucheza kwathu Mr. Sambani. Zimene zindi za makobide? Zinthu zindi za makobiri. Ineyo chiyambire ni zizi. Panopo ndikunena kuti sindili parenti. Chiyambire ni zizi sindili parenti. Ndimakhala pa nyumba yanga. Pali madzi, pali magesi. Ntchito zake zomwezi. Ena tachosa nazo umbuli tinatumiza ku sukulu aphunzira. Ntchito zake zomwezi. Mwaona? Ndiye mulikena kakebe ndithu. Nchifukwa keso nafeso timatiti kakhala. Sitimangokhaliratu ya timakhala basi tikutraina zina ndi zina kutraina ndithu unaka kuti tingokhala mabwana sangati konde. Koma ndiye azifuna munthu wantana na muonekera. Ndeti makabe inazira kanga nditerezi kameneka. Mwaona. Ndeti makabe tikutani? Tikutraina. Anthu amakonda kufusa kuti ma bodyguard ndi mabwana achikazi. Sipakhala kulimbana ndi mabwana achimuna ando pamenepo kuti munditetezera akazanga simukhala ukayikiridwa kwina kulikonse. Mtima ukayikirawo. Kama kukhaka nsanje chabe. Koma kwa anthu ona kuti alibe nsanje. Amayamikira kuna kuti akazanga mukwatire munditetezera akazanga bwino. And iweyo so sungakhale ndi nthawi yona kuti uzikalimbana ndi abwana kwa akazi. Anthawi imene ulibe. Iwe nthawi imene uli nayo ndi uzingogwira ntchito yako bwino uzatetezera. Onse uzakonda chimozimozi. Mwafika kunyumba mukasiya madamu aja mwakumana ndi amuna awo kumene kuja apase ulemuso ngati abwana ako. Ndiye kuti iweyo ndi abwana amuna aja muzimvana bwino. Ukafika kumene weyo simuziona ndi diso lina kero sakhala bwino muziona bwino. Koma ngati wachoka kunyumba kamene mukuchoka ku event mukasiya madamu aja kunyumba kwawo mwakumana ndi abwana amuna aja kumene kujako basi iwo osalabadira osalapasa olomoni akhoza kukayikira china chake. Mungafune kuti mwina zina ndi zina za ntchito yanu zitapita patsogolo motani kaya mwina malamulo ena akamene akuzothandizira amene alipo pakati pano amene mwina mumangofuna dai izi zitasintha mwina kuti tipatsidwanso danga la chonchi ngati kuli mabungwe amene amayang'anira ntchito yanu atatere mungakonde zitakhala motani? Ine ndimaona ngati kuti ife amene timapanga za private bodyguarding akana matiro lako kuti mwina mwake
tikhoza kupanga nawo za firearm zija kuti tikhoza kugwisa kuntchito kachida kena kake kona kuti zatizavutisisa kwambiri ukhoza kuziteteza chifukwa kwanisa kumuteteza bwana koma uli pa chiopsezo no ndi iweyo ukhoza kugwisa ntchito chida chimene chichacho kumuteteza then maona ngati kuti pamenepo pakanatiganizirapo chifukwa pamenepo anthu samakusaka nino tsopano mwina kufikirani manyumba kuti amatetezedwa ndi wakuti tiye ndithane naye yeye mwina tisanafike kwa bwana ifa atiletsa ndi amene apopo ndinama ineyo ndi anthu amene ndi anyamata amene ndagwira nawo ntchito azinzanga amene ndagwira nawo ntchito sitinambe tapangidwapo chipongwe matana nacho kapena sitina ndipo sinambe kumba kumana iwe ndo wakuti uja unatipanga zakuti ndio mafuna chani aya ndimangokukumbusani bwana sipitiraso imeneyo chifukwa amakhala kunena kuti ati usano mkwiyo wina wake iyoyo izakhala nonso pano mamedwe aka au savage ndili anda ataki koma nonsi pa ntchito apapa ndiye ndikhoza kugwisa ntchito chida china chilichonse ndiye kuti timainabe kusakidwa komano kwa ineyo sindinambe ndasakidwapo uthenga wanu wa chinyamata amene ali panopa amene mwina amasidira asunga timene munakulira mukusidira inu kukhala munthu achitetezo uthenga wanu ndorani kwa munthu amene ine uthenga wanga kwa chinyamata anzanga ndona kuti guys musaziyang'anire pansi guys musaziyang'anire pansi kunja kuno kuli mabwana ambiri akusowa achitetezo ndifikireni ngati mungakwanise kumadera kumene muliko pezani amene angakhoza kuthandizani kunena kuti mukonze bode yanu muphunzire ma tekniki awiri atatu ona kuti mukhoza kupeza ntchito mosavuta panza sasowa ntchito uli ntchito zambiri simabwana onse amene angakwanise kumayenda ndi apolisi amfuti simabwana onse amene angakwanise kumayenda ndi mwina wake ndi futi pena paliponse kuti akhoza kuziteteza okha amadali anthu ake ife tomwe ndiye guys pezani zochita matraining ndi ambirimbiri katreneni qualification ya bodyguard ndi bode ndi kuphunzira ma techniques ma skills ambirimbiri ntchito muyipeza ndathokoza kwambiri zikomo kwambiri mmene ndachezera ndi Mr. Sambani iwo ndi professional private bodyguard kwawo ndikumulanje koma amakhala kuntandire kulilongwe inuyo chimene mungofunika kuchita ndikuonetsetsa kuti mukhale munthu wamphamvu nthanana mmene ndikuonekera ineyo ndithu pang'ono inenso ndikupita komweko koma osangokhala wachinyamata amene ndilibe chochita mukhoza kuzitolera ndikumapanga ndalama haso siphweketsedwa bouncer sasowa chochita dzina langa ndine Sungana Siliya tizani makamaka kuonera Zodiac.